Hari ini kita akan mencari mainan teman-teman, sampai dapat teman-teman. Wadidaw, ada yang melihat kah teman-teman? Di depan itu banyak tumpukan mainan teman-teman. Di dekatnya truk oleng teman-teman. Mainan mobil-mobilan. Kita ambil satu persatu, kita masukkan keranjang ajaib teman-teman. Keranjang warna putih teman-teman. Kita penuhi keranjangnya, kita bawa pulang teman-teman. Wadidaw, ada mainan apa aja ini teman-teman? Lihat mainannya teman-teman, keren-keren teman-teman. Kita ambil dulu yang dari mobil ambulan teman-teman. Yang ini mobil ambulan, mobil orang sakit. Bagus. Yang ini pickup oleng teman-teman. Keren. Yang ini warna coklat, ini namanya mobil boxnya Pak TNI, Pak Tentara. Bagus. Yang ini kapal pesiar warna kuning teman-teman. Ini namanya kapal pesiar, kapal penumpang. Mantul. Lihat teman-teman, ada warna biru teman-teman. Yang ini warna biru. Ini helikopter. Lihat teman-teman, ada bego keruk teman-teman. Ini bisa berjoget. Lihat jogetannya teman-teman. Wong kong ini kok dibanding banding saing saing cuma Wadidaw, keren, bagus. Lihat teman-teman, ada warna merah. Yang ini namanya forklift. Keren. Ada satu lagi ternyata teman-teman, forkliftnya. Yang ini warna hijau sama hitam. Keren. Lihat teman-teman, ada 4 bus Tayo ini teman-teman. Yang ini warna kuning, mantul. Yang ini warna hijau, bagus. Yang ini warna merah, keren. Yang ini warna biru teman-teman. Mantul. Kita masukkan keranjang bus Tayonya teman-teman. Kita ambil lagi sampingnya teman-teman. Yang ini mobil patrolinya Pak Polisi. Keren. Lihat teman-teman, di sini ada 2 pesawat terbang warna putih. Keren. Ini pesawat terbang juga teman-teman, warna putih. Lihat teman-teman, di sini ada truk damkar warna merah. Keren. Ada satu lagi truk damkarnya teman-teman. Wadidaw, mantul teman-teman. Keren. Kita masukkan keranjang, kita penuhin keranjangnya. Lihat teman-teman, di sini ada bego keruk. Bagus.
Bagus. Ada 2 teman-teman. Yang ini warna kuning bego keruknya. Keren. Lihat teman-teman, ada mobil silinder juga di sini ternyata teman-teman. Wadidaw, mantul mobil pemadat jalan ini teman-teman, mobil silinder. Satu lagi mobil silindernya. Bagus. Lihat teman-teman, di sini ada truk pasir. Dalam truk oleng warna kuning. Ada satu lagi dam truknya teman-teman, warna hijau sama putih. Mantul. Lihat teman-teman, ada yang besar ini teman-teman. Yang ini namanya bus penumpang. Wadidaw, mantap. Kita masukkan keranjang. Lihat teman-teman, di sini ternyata ada Jeep off-road warna merah. Bagus. Yang satunya ini Jeep off-road warna biru. Keren, keren, keren. Bagus ini teman-teman. Jos, mantap. Mantap. Sip, mantul. Lihat teman-teman, ada juga ini namanya kereta uap Thomas. Wadidaw, mantap. Lihat teman-teman, ada kren clover. Yang ini namanya kren clover teman-teman. Kren yang biasa untuk mengangkat barang berat, barang besar. Wadidaw, mantul. Kita masukkan keranjang teman-teman. Lihat teman-teman, ada si manis kucing lagi bersedekap dia teman-teman. Dia kepanasan. Kita masukkan keranjang. Kita bawa pulang teman-teman kucingnya. Warna abu-abu. Mantul. Lihat teman-teman, di sini juga ada tank tempurnya Pak TNI. Mantap. Lihat teman-teman, di sini juga ada truk tangki. Ada 2 truk tangki teman-teman. Yang ini warnanya kuning sama oranye. Mantul. Yang satunya warna kuning sama abu-abu. Keren. Lihat teman-teman, di sini juga ada wheel loader. Ini bisa berjoget juga teman-teman. Lihat jogetannya. Bisa bergoyang, mentul-mentul. Keren. Satunya juga mantul-mantul. Bagus. Lihat teman-teman, di sini juga ada kren truk warna kuning. Keren. Lihat teman-teman, ada juga ini warna hijau sama putih. Yang ini namanya mobil kebersihan, mobil sampah. Lihat teman-teman, ada lagi masih teman-teman. Ternyata warna kuning sama putih. Ini namanya truk molen teman-teman. Good job. Wow, bagus. Yang satunya juga truk molen, warna kuning sama putih. Mantul. Lihat teman-teman, tinggal 2 ini teman-teman.
Ini namanya mobil balap warna putih, keren. Yang ini warna merah, bagus. Penuh keranjangnya teman-teman. Wadidaw, mantul, keren. Dadah.